Alors bonsoir, bonsoir, parce qu'il fait soir, il va faire nuit bientôt là. Alors, pour suivre la vidéo en langue française sur l'entretien des primes vertes, suivez du début jusqu'à la 18e minute environ. Marhaba ou massa al-khair, لأنه سمى المساء. يلي بده يتابع الفيديو كيف يعتنوا بالبريم فير باللغه العربيه يتابع الفيديو من دقيقه 18 للاخر. Bon, on va parler aujourd'hui de la prime vert ou du primula. J'ai juste noté les étapes pour ne pas oublier d'en parler d'une étape. On va commencer par l'origine. La prime vert, c'est une plante originaire d'Europe. Donc, c'est une plante qui va supporter le froid et ne va pas aimer la sécheresse dans son sol. Parce qu'en Europe, il pleut beaucoup. Alors, voilà. Pour la température de la plante, ça dépend des variétés. Les primes verts peuvent être rustiques entre moins 20 degrés, moins 12 degrés, moins 10 degrés. Ça dépend des variétés. Bon, en général, celles-là, cette variété-là, ils vont être rustiques jusqu'à moins 10 degrés environ. Donc, si on est dans une région où les températures descendent, disons, à moins 10 degrés, la plante peut résister et ne va pas mourir. Bon, si on est au Liban, je suis à Beyrouth là maintenant, si on est au Liban, on peut la planter partout parce qu'on n'aura jamais moins 10 degrés, même dans les cèdres. On peut avoir moins 5, moins 6, mais c'est pour des courtes périodes quand on a des tempêtes. Mais en général, moins 10 degrés, on ne les a pas au Liban. Pour l'exposition de la plante, voilà. Pour l'exposition de la plante, c'est une plante qui doit être exposée à la mi-ombre ou alors à l'ombre. Elle peut supporter le soleil, mais je préfère dire la mi-ombre. Donc un peu de soleil le matin et l'après-midi à la lumière. Ou alors plantez-la totalement à la lumière sans soleil. Et moi je les ai plantés sous un rosier. Bon, c'est un rosier nain que j'ai depuis environ 18 ou 19 ans, je ne me rappelle pas, ça doit être entre 18 et 19 ans. Maintenant, c'est plus un rosier nain, mais c'est devenu un genre de rosier buisson, mais pas un buisson, parce que je l'ai laissé pousser, et il a grandi, il a 18 ans. Alors, le rosier me fait de l'ombre sur le pied, et je ne savais pas quoi planter, je voulais juste planter des trucs, des plantes fleuries, qui vont fleurir à la lumière au fait. Je suis tombé sur les Sympholia en 2016, je les ai mis à la place où vous êtes, sous le rosier, à la place où j'ai planté maintenant les primes verts. Je ne savais pas grand chose sur le Sympholia. Il a plu, l'hiver est arrivé, il a plu, je suis arrivé au printemps 2017, j'avais 6 Sympholia, ils étaient tous morts. Ils ont pourri, ils n'ont pas supporté les excès d'humidité. Il ne faut jamais arroser un Sympholia. Je vais faire une vidéo sur les Sympholia plus tard. Donc, j'ai fait des recherches sur la Sympholia, j'ai vu que ça ne fonctionnait pas où je les ai installés. Donc, je suis allé au prime vert. J'ai acheté 6 primes verts, donc 6 couleurs différentes. Cette couleur-là, je ne l'avais pas, donc je viens de l'acheter. Et ça, je vais parler de mes primes verts plus tard. Donc, pour l'exposition, mi-ombre, voire à la lumière, il peut tolérer ne pas avoir de soleil, c'est pas un problème. Pour l'arrosage, c'est une plante, comme j'ai dit, c'est une plante européenne, donc elle va aimer d'être arrosée souvent, tout simplement parce qu'en Europe, il pleut beaucoup. Et les périodes d'été sont très courtes. C'est pas comme au Liban. Au Liban, il ne pleut pas comme en Europe, donc il faudra plus les arroser. Et je vais vous dire pourquoi je dis ça. Elle ne va pas supporter la sécheresse. C'est ce qui s'est passé avec mes primes verts plutôt. Je vais parler à la fin de la vidéo. Donc en général, une prime vert
en terre, en pleine terre. On l'arrose environ, même moi, mes primes verts, je les arrose en général une fois chaque 3 jours, une fois chaque 4 jours, ça dépend. En hiver, en été. Mais en hiver, je ne les arrose pas, tout simplement parce qu'ils sont en pleine terre, il va pleuvoir et la pluie va les arroser. Bien sûr, si on a environ 3 semaines sans pluie, alors il faudra arroser. Mais s'il pleut souvent une fois par semaine ou une fois chaque 2 semaines, ne l'arrosez pas, le sol restera toujours humide. Mais en pot, si vous allez garder les sympholia en pot, pourquoi j'ai dit les sympholia? Je suis en train de parler des sympholia et voilà, je me suis trompé là. Si vous voulez garder les primes verts en pot, alors il faut veiller que le sol soit toujours un tout petit peu humide. Ce n'est pas une plante qui va supporter la sécheresse, ni l'excès d'humidité. Donc, s'il faut faire, attendre que le sol commence à sécher environ à 3 cm de la base ou 4 cm de la base avant d'arroser. Mais si le sol à la base est toujours humide, ne l'arrosez pas, sinon la plante aura un excès d'eau, les racines vont pourrir et la plante va mourir. On est arrivé maintenant, on a parlé de l'arrosage, on a parlé du sol. C'est une plante qui sera en général, selon les spécialistes, c'est pas moi, j'ai pas fait d'expérience avec le terreau spécial géranium. Les spécialistes disent que les primes verts doivent être plantés dans un terreau spécial géranium. C'est un terreau léger et qui va être drainant. C'est pas une plante de marais, c'est pas une plante qui va pousser dans de l'eau, dans les pieds dans l'eau. Elle va émettre une certaine humidité, mais pas détrempée. Donc, terreau spécial géranium, si vous n'avez pas trouvé, c'est pas grave. Terreau plante fleurie, puisque c'est une plante qui va fleurir. Si vous n'avez pas trouvé, vous pouvez utiliser de la terre de jardin. Chez moi, ils ne sont pas en pot, je les ai achetés il y a une semaine. Ils vont aller à côté de leur sœur au sud Liban. Ils sont plantés au sud Liban depuis 3 ans, depuis 2017. En été 2017, donc on rentre dans la 4e année. Dans ma terre de jardin, c'est une terre calcaire, donc la prime vert va supporter un tout petit peu le calcaire. On va passer au rempotage. Bon, en pleine terre, on ne va pas les rempoter, mais s'ils sont en pot, en général, une fois chaque 1 an et demi, une fois chaque 2 ans, il faut rempoter la prime vert dans un pot un tout petit peu plus grand, avec du terreau spécial géranium de préférence. Bon là, elles sont là, je pense, ça fait près d'un an, je pense, parce que regardez l'état des racines, elles commencent à sortir. Donc elle doit être rempotée. En général, on ne rempote pas ou on ne plante pas une plante en fleurs, mais c'est pas grave, moi je vais le faire parce que j'ai l'habitude. Mes primes verts, je les ai plantées quand ils étaient en fleurs, en pleine terre, ils ont gardé leur floraison et ça n'a pas fait du mal à la plante. Mais si vous ne savez pas vraiment trop manipuler les plantes, ne rempotez pas une plante en fleurs. Attendez que la fleur disparaisse et la rempotez tranquillement. Donc en général à la fin du printemps, au début de l'été. Pour la floraison, c'est une plante qui va fleurir, alors c'est l'une des premières plantes qui vont fleurir à la sortie de l'hiver, et ça tout le monde le sait, la prime vert, elle fleurit à la fin de l'hiver, donc elle va nous donner de la joie dans le jardin quand rien ne pousse. Donc à la sortie de l'hiver, tout début du printemps, les primes verts vont bombarder le jardin avec leur floraison. La floraison va durer environ 1 mois et demi, 2 mois peut-être, ça dépend, ils vont commencer l'une après l'autre. Et à la fin du printemps, elle va stopper sa floraison et va rester toujours verte. C'était pour la floraison. Pour l'engrais, c'est une plante qui va fleurir, donc un engrais spécial, plante fleurie, pour fleurs. C'est pas nécessaire, la prime vert va supporter le manque d'engrais, bon, sauf si vous l'avez depuis 2 ans, 2 ans et demi, alors si la plante est en pleine terre, elle va se nourrir naturellement, il n'y a aucun problème.
moi je les ai depuis environ maintenant 4 ans, je ne les ai jamais nourries. Elles se nourrissent des feuilles qui vont tomber, de l'eau, des bactéries, de tout ce qui est dans le sol. Mais en pot, oui, après 1 an et demi, il faudra alors nourrir la plante parce qu'elle aura épuisé son sol. En général, 1 fois par mois, un apport d'engrais plante fleurie au printemps, au début du printemps et au printemps, c'est suffisant. On peut le mettre aussi en été, mais c'est pas nécessaire. Pour la taille, logiquement, vu la plante, c'est pas une plante qui doit être taillée. Juste le nettoyage, on va retirer juste les feuilles, les fleurs fanées. On va retirer les fleurs fanées, c'est tout. Et les feuilles fanées, comme ce que je vais faire maintenant. On va juste retirer tout ce qui est mort, tout ce qui est fané, pour libérer la plante, pour que la plante ait plus de lumière et plus de vent qui vont pénétrer à l'intérieur. Et pourquoi, ça je vais vous dire à la fin, quand je vais arriver aux maladies. Pour la multiplication, on passe maintenant à la multiplication. C'est une plante qui va être multipliée par semis. En automne, c'est une plante bisannuelle. Donc, en automne, elle va être semée pour nous donner la floraison au printemps. Mais le problème de la prime verte, quand on les achète, bon, si vous voulez les graines, alors achetez les graines dans le commerce. Ne gardez pas vos graines. Ça, c'est ce que disent les spécialistes. Moi, je n'ai pas fait l'expérience, je n'ai pas le droit d'en parler. Mais ce que disent les spécialistes, c'est pas la peine de garder les graines de la prime verte, tout simplement parce que les graines que vous allez récupérer, si vous les plantez, elles n'auront pas une belle couleur comme celle-là. Si vous voulez planter des graines de prime verte, alors achetez les graines dans le commerce. Ce sont des graines sélectionnées qui vont vous donner une très belle couleur. Mais ceux que vous allez récupérer de la plante ne vont pas vous donner une très belle couleur, ça sera moche. C'est ce que disent les spécialistes, c'est pas moi. J'ai jamais fait l'expérience, j'ai pas le droit d'en parler. Bon, moi, je ne fais jamais de semis de prime verte. C'est une plante qu'on va trouver partout, donc je les achète déjà en fleurs. Et ce n'est pas une plante chère, donc il n'y a pas de problème. Maintenant, pour les maladies, quand je dis pourquoi nettoyer la plante, tout simplement c'est une maladie qui va être sensible à la pourriture, donc le botrytis. Si la plante n'a pas assez de lumière et n'a pas assez de vent qui va pénétrer à l'intérieur, on va commencer à avoir de la pourriture à l'intérieur, comme de la moisissure. Ça c'est le botrytis. Attention, nettoyez la plante et laissez la lumière et le vent pénétrer. Sinon, si la plante reste sans vent et sans lumière, ben, elle risque de mourir. Donc elle est fragile aux maladies fongiques. Faites attention aussi à l'arrosage, pas un excès d'humidité, sinon vous allez faire pourrir les racines et tuer la plante. Donc arrosez souvent, mais pas trop. Moi personnellement, je les arrose comme je vous ai dit, 3 fois chaque 3 jours, chaque 4 jours en été. En hiver, je ne les arrose absolument pas parce qu'ils sont dans mon jardin. À part les maladies fongiques, comme le botrytis et la pourriture dans le sol, sur ses racines, on a aussi des pucerons qui peuvent attaquer. Les pucerons, c'est simple. On pulvérise juste de l'eau mélangée avec du savon noir, du savon liquide, n'importe quel savon. En 10 minutes, on pulvérise une seule fois, une très bonne fois. En 10 minutes, les pucerons vont tous mourir. C'est pas un insecte qui va supporter le savon. On a aussi sur la plante les attaques d'acariens. Les acariens, c'est des araignées rouges. Bon, les araignées rouges, ils attaquent les plantes souvent quand le temps est trop sec. Alors, ce qu'il faut faire, pulvériser 2 ou 3 fois par jour pendant une semaine environ, 5 jours, une semaine, sur toute la plante de l'eau. Les acariens vont détester l'humidité, alors ils vont foutre le camp. Ça, c'est une méthode pour ne pas vous dire d'utiliser des produits chimiques. Moi, je suis contre les produits chimiques. Bon, on a aussi les escargots et les limaces qui vont venir dévorer les feuilles.
Bon, pour les escargots et les limaces, c'est simple. Dès qu'on détecte des escargots et des limaces sur notre plante, on va les retirer, les jeter loin du jardin. On ne va pas les tuer. Et comment protéger notre plante? C'est simple. Ou alors avec de la cendre de bois. On va installer de la cendre de bois aux alentours de la plante. Ou alors du piment en poudre. On va mettre du piment en poudre partout aux alentours. Les limaces, les escargots vont s'approcher, ne vont pas supporter le piment ni la cendre de bois, alors ils vont foutre le camp. N'utilisez jamais un pesticide pour éloigner les escargots. Ça peut se faire au naturel. Bon là, maintenant j'ai tout parlé, je ne sais, l'origine, la température, l'exposition, ouais, j'ai parlé de tout. Là maintenant je vais parler de mes expériences à moi. En 2017, je n'avais pas mon système d'arrosage. Mon système d'arrosage, je l'ai installé en 2018, si je ne me trompe pas, ou 2019 ou 2018. Je ne sais plus. Non, je pense que c'est 2018. Bon, bref. Quand j'ai installé mes primes verts dans mon jardin, je n'avais pas de système d'arrosage et j'allais au sud une fois par semaine, donc juste le week-end, chaque samedi et dimanche. Et là, sous le rosier, bon, le rosier, à l'intérieur, il y avait plus d'ombre, mais à l'extérieur, il y avait un peu de soleil qui tapait. Donc, une fois par semaine, à chaque fois que je montais, une fois par semaine, je retrouvais mes primes verts vraiment toutes fanées et j'avais beaucoup de soif. Je les arrosais, mais pendant la canicule, j'avais 6 primes verts, il me reste que 3. Ceux qui sont à l'intérieur, parce que ceux qui sont à l'extérieur, donc qui ont du soleil, n'ont pas supporté la sécheresse, donc ils sont morts. Je voulais acheter des primes verts en 2020 pour les remplacer, pas en 2020, en 2018. J'ai pas trouvé les couleurs que je voulais. Bon là, j'ai trouvé ces deux-là. Comme je vous ai dit, celle-là, je ne l'avais pas, donc je l'ai achetée. Je vais remplacer mes primes verts qui sont morts avec les couleurs que je n'avais pas. Voilà. Donc faites attention à l'arrosage. Ce n'est pas une plante qui va supporter la sécheresse. Et ça, ce sont mes expériences qui le disent. Mon expérience qui va me permettre de dire ça. Si vous arrosez votre plante une fois par semaine, en canicule, elle risque plutôt de mourir. Donc alors arrosez plus régulièrement la prime vert et ne la laissez pas avoir un sol vraiment trop sec. Elle ne va pas supporter. Bon voilà, c'était tout sur les primes verts, je n'ai plus rien à dire. Ok. هلا بدنا نحكي اليوم عن البريم فير او البريمولا. هلا انا كتبت الاتاب، يعني الاشياء اللي بدي احكي عنها مشان ما انسى احكي عن شيء. بدنا نبلش اول شيء بالاصل. هيدي نبته اصلا من اوروبا، يعني نبته بتحب المي، ما بتتحمل العطش وبنفس الوقت بتتحمل البرد لانه اوروبيه. هلا بالنسبه للتمبيراتور، التمبيراتور هي تحملها للبرد. البريم فير ما في مشكله بالنسبه للبرد اذا كان لانه بتتحمل حسب الانواع. طبعا في بريم فير بتتحمل ناقص 20، في منهم ناقص 12، منهم ناقص 15، منهم ناقص 10. هلا هيدي الفاريتي، هيدي النوعيه ممكن تتحمل تقريبا لناقص 10، بس مش لازم تتركوها كل الشتاء تحت ناقص 10. بس اذا كان عندكم مثلا عاصفه مارقه ونزلت الحراره ناقص 10 تحت الصفر، النبته ممكن تتحمل ابو جمعه وبتمرق ما بيصير لها شيء. هلا بلبنان، هلا نحن انا ببيروت، بدي احكي بس عن اكزامبل تبع بيروت، تبع لبنان بالاحرى. بلبنان مستحيل نوصل ل 10 تحت الصفر، يعني حتى لو بالارز، يعني بوقت العواصف ما بتنزل الحراره ناقص 10 تحت الصفر. يعني الحراره اذا بالارز كنا ممكن بالعواصف تنزل 3 تحت الصفر، 4 تحت الصفر، 5 تحت الصفر ممكن، بس مش اكثر من هيك. فهيدي النبته فيكم تزرعوها باي مكان بلبنان، باي ضيعه، باي منطقه، ما في اي مشكله عليها بالنسبه للبرد.
هلا اكسبوزيسيون مطرح ما بدنا نزرعها، هيدي النبته فينا نزرعها مي اومبر، يعني شوي شمس الصبح وبعد الظهر على الفي. هلا ممكن تتحمل بلا هيدي النبته تتحمل الشمس، بس الافضل لا، الافضل تزرعوها اذا كنتوا بمنطقه بالجنينه مثلا تجي الشمس شوي عليها الصبح وبعد الظهر في بيكون تمام، وبنفس الوقت تتحمل انها تنزرع فقط على الضوء، ما في لزوم انه يكون في شمس على النبته. وهيدي اللي انا هيك بهيدي الحاله انا زراعه بمنطقه، زراعه بالضيعه تحت الغوزيه، عندي غوزيه كبيره صارت، فتحت ما عم يطلع شيء، بدي لانه ما في ضوء، ما في شمس عليها. فزرعت بال 2016 لقيت سامبوليا، زرعت سامبوليا ما كنت اعرف كثير عنها، ما بدها كثير مي وممنوع ينزل مي على الورق تاعولها لانه بتهتري. جبت 6 لانه عندي محل لست نبتات، زرعتهم 2000 اجت الشتويه شتت عليهم، ب 2017 كانوا كلهم مهريين ميتين. قريت عن السامبوليا وعرفت انه ليه صار معي هيك، فرحت صوب البريمفير، لانه البريمفير كمان بتعمل ورد، هي من النبات النادره، لانه مش كل النبات، اغلبيه النبات بتفضل يكون تحت الشمس لتعمل ورد. يعني قليل ما تلاقوا نبته تعطيكم ورد وما بيكون في شمس، والبريمفير تعطيكم ورد حتى لو ما كان في شمس. فكرمال هيك اخترت البريمفير وزرعتهم تحت الغوزيه من 2017 بالصيفيه 2017. هلا في منهم ماتوا وحقلكم ليه اخر الفيديو. اوكي. هلا الارزاج السقايه، هلا انا عندي ماتوا من قله السقايه وحقلكم ليه بعدين. هلا بالنسبه للسقايه البريمفير هي نبته اوروبيه، يعني باوروبا بتشتي اكثر من نحن بمنطقتنا نحن بلبنان. فنبته بتحب المي، بس بنفس الوقت منا نبته اكواتيك، يعني منا نبته بتطلع بالمستنقعات. هيدي نبته بتحب الرطوبه بارضها ومش الجفاف. اوكي؟ هلا شخصيا حقيقة عن الاكزام تاعولي، انا شخصيا بزرع بسقيهم بالصيفيه مره كل 3 ايام مره كل 4 ايام، وبالشتويه ابدا ما بسقيها لانه انا زرعهم بالجنينه واصلا عم بتشتي. هلا اذا كان في فتره طويله ما شتت بالشتويه تقريبا ابو 3 جماع، شيء طبيعي الارض بدها تبلش تنشف، فساعتها بعد شي 10 ايام او جمعتين لازم نسقيها. لانه ما حد يتحمل مثل ما قلت لكم الجفاف بالارض، ما بتحب الجفاف. اذا كانت ببو تنتبهوا دائما انه الارض بلشت تنشف تقريبا على 3 سم او 4 سم من البو لترجعوا تسقوها. اذا كان البو فوق بعد الارض رطبه ما تسقوا، يعني النبته منا بحاجه لمي، اذا جيتوا سقيتوها حيصير عليها زياده مي والشروش حيهتروا، واذا اهتروا الشروش ماتت النبته. وبنفس الوقت مش لازم تتركوها تنشف على الاخر لانه النبته ما بتتحمل الجفاف وبنفس الشيء بتقتلوها. فدائما انتبهوا من المي سقايه اذا كانت بقلب الارض مره كل 3 ايام مره كل 4 ايام. بالبو ساعتها البو ما في لكم اذا 3 او 4 ايام، البو انتم بدكم تشوفوا قد ايه عم تتبخر المي عندكم، اذا كان في كثير شرب او ما كان في كثير شرب. هيدا عم بحكي عن الصيفيه. بالشتويه شيء ثاني، بالشتويه بالارض ما تسقوا، قلت لكم او بحال اذا في فتره كثير طويله ما شتت. وبالشتويه حتى بالبو تاكدوا دائما انه الارض بلشت تنشف من فوق قبل ما تسقوا. ما تسقوا اذا كان في كثير مي بالارض، تهروا لها شروشها بتموت النبته. هلا حكينا عن الاوزان، بدنا نحكي عن الارض تاعولها. هلا هيدي النبته اذا بدكم تتركوها ببو، اذا بدكم تزرعوها ببو، الافضل اذا لقيتوا تيرو سبيسيال جيرانيوم، اللي هي تيرو مكتوب عليها سبيسيال جيرانيوم، هول التيرو خفيف وبتحفظ شوي المي، يلي مناسبه للجيرانيوم، هي معموله للجيرانيوم ومعموله للبريمفير. البريمفير بتحب التيرو سبيسيال جيرانيوم، هيدا مش حكي، هيدا حكي الخبراء. انا ما نزرعهم بتيرو سبيسيال جيرانيوم، انا زرعهم بقلب الارض. وهيدي النبته حسب الخبره تاعولتي، من وراء الخبره تاعولتي صار لهم 4 سنين عندي اليوم للنبات للبريمفير بجنيني،
وجنيتي بجنوب لبنان، يعني ارض غلسيه وماشيين ولا احلى من هيك. فهيدي النبته بتتحمل شوي الكلس بالارض. هلا بحال ما لقيتوا تيرو سبيسيال جيرانيوم، هيدي النبته حتعطينا ورد، فتستعملوا تيرو سبيسيال بلون فلوري، يعني تيرو خصوصي للورد. اذا ما لقيتوا كمان مش مشكله، استعملوا الارض تبع الجنينه، النبته ما حيأثر شيء عليها وحتعيش. وقلت لكم انا زرعهم بالارض بالجنينه عندي. وين وصلنا؟ عن رامبوتاج. رامبوتاج لما بدنا ننقلها انتبهوا، هيدي نبته عليها ورد فمش لازم تنقلوها هلا. لا هي لا غير نبته، كل النبات بس بيكون عليهم ورد ما بينقلوها لانه بصير عندها ستريس، او اذا كنتوا عن جد بتعرفوا كثير من البلانت. هلا انا حازرعهم، هلا انا جايبهم من الجمعه بدي ازرعهم بالجنوب بارضي، وحازرعهم هن وعاملين ورده لانه بعرف كيف ازرعهم وبعرف كيف اتعامل مع النبته. واصلا اللي زرعتهم من قبل كان عليهم ورد وزرعتهم وما صار شيء للوردات، بس اجمالا من الاشخاص اللي ما بتعرف كثير يتصرفوا مع النبات وكيف يرجعوا بينقلوها، الافضل تتركوا النبته تخلص الورده تعولتها قبل ما تنقلوها بالارض، مشان ما يصير عندها النبته ستريس وتخسروا الوردات وما تستفيدوا من الوردات. هلا بالارض شيء طبيعي ما حننقلها لانه موجوده بالارض، بس اذا كانت ببو مثلا هيك عمرها تقريبا سنه وشوي، حتى الشروج بس ببلشوا يطلعوا من تحت. اذا كانت ببو بدنا ننقلها تقريبا كل سنه ونص كل سنتين ببو اكبر شوي، وبنحط لها تيرو سبيسيال جيرانيوم. بحال ما لقيتوا سبيسيال جيرانيوم ما في مشكله، حطوا تراب جنينه، تراب خصوصي للورد ما في اي مشكله، حتى تيرو يونيفرسال بيمشي الحال. الفلوريزون، الورده تعولها، هيدي نبته من اول الوردات اللي بيفرخوا، اللي بيعطونا الورده تعولتها بالصيف بالشتويه سوري، وباول الربيع. يعني البريمفير بدها تعطينا الورده تعولتها باخر الشتويه، تقريبا عم نحكي عن اخر شهر 2 او اول شهر 3. طبعا حسب المناطق، بلبنان حتعطينا بهي الفتره، بس باوروبا بدها تتاخر شوي للشهر 3 تقريبا، اخر 3. الورده تعولتها بتضايل حوالي شهر ونص، بدها تضلها تعطينا ورده لاخر الربيع او اول الصيفيه، حتى اول الصيفيه بيكونوا خلصوا الوردات، يعني اخر الربيع فينا نقول. فهيدي نبته بدها تعطينا ورده من النبات النادره اللي بتعطينا الورده تعولتها بالبرد. وين وصلنا؟ حكينا هلا الانجري كيف بدنا نغذيها للنبته. هلا انا شخصيا حطيتهم بقلب الارض، حياتي ما غذيتها للنبته لانه اصلا الورق الشجر بتوقع، يعني بالطبيعه هي بتعمل حالها، بتغذي حالها بحالها، في دود وفي 100,000 شغله، والمي اللي عم بتشتي فيهم غذاء وكل شيء. بس اذا كانت النبته بقلب البو، شيء طبيعي بعد سنه ونص بتصير كثير التراب كثير فقير، بصير بحاجه لغذاء. السيمبوليا منا كثير بحاجه لغذاء، فيكم اول سنه ما تحطوا لها غذاء ابدا، بس اذا كانت ببو مثل ما قلت لكم بعد فتره حيصير التراب حيفقر، فلازم نغذيها اذا بدنا النبته تضلها عم تعطينا ورد. فهيدي نبته تعطينا ورد، فالانجري اللي بدنا نستعملها، السماد اللي بدنا نستعمله هي انجري سبيسيال بلانت فلوري، انجري خصوصي للورد، بيجي سائل بيخلطوه مع المي. هلا البياع بيقول لكم قد ايه الدوز، قد ايه لازم تحطوا، مره بالشهر، مره كل شهر ونص، باخر الشتويه اول الربيع لاخر الربيع، وفينا نحط لها كمان بالصيفيه، بس بالصيفيه ما في لزوم لانه النبته ما بتكون عم تعملنا ورده، ففيكم تحطوا بس بكميات قليله. هيدي نبته ما بتحب كثير الغذاء. الملتيبليكاسيون كيف بدنا نشتل منها؟ هيدي نبته تنزرع بذر، فاللي لازم نعمله بس هون في شغله صغيره، وهيدا كمان مش حكي، هيدا الحكي تبع الخبراء، لانه انا ما عملت الاكزامبل، ما عملت الخبره تاعولتي، فما بيحق لي انا احكي فيها. انا بحياتي ما زرعت بذر
بريم فير لكم اذا مضبوط هذا الحكي ولا مش مضبوط. بس حسب الخبراء على النبته اللي انت بتشتريها بالسوق لما بتيجي بتاخذ البذر تاعولها وبتزرعها ما حتعطيك، حتفرخ طبعا، ما حتعطيكم اللون اللي انتم بدكم اياه، واللون تاعولها ما حيكون بهيدا الكاليتي، يعني ما اذا جبتوا مثلا زهر البذره تاعولتها ما حتعطيكم هيدا اللون الزهر الحلو، حتكون لو ورده منا حلوه، ورده شوي بريه. فاذا انتم بدكم الافضل يعني تشتروها جاهزه بالبو مع الورده تاعولتها لانه منا كثير غاليه. هلا انا كان عندي هول الالوان ماتوا، حالكم لاقي اخر الفيديو، هيدي ما كان عندي منها لقيتها بالسوق فاشتريت هيدي اللون. هلا بالنسبه للبذر اذا انتم بدكم تزرعوا البريم فير بذر ما في مشكله، بس ساعتها اشتروا البذر اللي موجود بالسوق، ما تروحوا انتم تعملوا بذر منها، جيبوا بذر معمول من السوق لانه هول الخبراء هن عاملين البذرات وعارفين اي نوعيه حاطين. اوكي هلا ايه بالنسبه خليني في معلومه نسيت اعمل لكم، انا بحط الايتاب مشان ما انسى احكي عن شيء. البذر البريم فيرت هي بيزانويل، نبته بيزانويل يعني بيزرعوها بسنه بتعطينا ورقتها بسنه ثانيه، مثل شو اسمه هيدا؟ نسينا اسمها، مثل البونسي، ورده البونسي، يعني بيزرعوها بيزرعوا البذر بالخريف، النبته حتفرخ وحتعطينا الورده تاعولتها بالربيع، وليه بالخريف؟ لانه هيدي بذره بدها تفرخ، بحاجه لبرد لتفرخ، اذا حطيتوها اذا زرعتوها بالشوب ما حتفرخ، يعني بحاجه لدرجه اقل من 20 لتبلش تفرخ البذره. اذا زرعتوها بالصيفيه مثلا، بالصيفيه في كثير شوب ما تحلموا ان النبته تفرخ، فبيزرعوها بالخريف لتعطينا الورده تاعولتها بالربيع لانه بتكون مرق عليها سقعه. هلا وصلنا للملدي، لا قلطت شيء، التايب، التشحيل. طبعا شيء طبيعي، هيدي نبته اذا بنشوفها اكيد ما حنشحلها لانه بدنا بحاجه للتشحيل. يلي لازم نعمله بدنا نشيل كل شيء ميت، ورده خلصت بنشيلها، ورقه صفراء بنشيلها، بننظفها تنظيف مثل ما بدي اعمل هلا هون. انا عندي هولي مثلا، عندي 3 وردات راحوا، شيء طبيعي بدي خزقت الورقه سوري، ما يلا بسيطه. طبعا بدي اشيل الوردات المعفنه اصلا منشان ما تعمل بذر، لانه بتكون عم تهلكها لما بتتركها بتعمل بذر، ومنشان نترك اذا بنشوف ما بيبين على الكاميرا، عندنا ديماراج تحت ورد جديد، فلازم نعطيها ضوء، نشيل كل شيء دبلان منشان نترك مجال للنبته تعطينا ورد ثاني. كمان كرمال الامراض ليه بدنا نشيلها؟ لانه النبته بحاجه لضوء بقلبها ولهواء يفوت عليها، وحقلكم ليه، واذا ما عملتوا هيك حقلكم شو حيصير فيها. هلا حكينا عن التشحيل، ما في بس بدها تنظيف، ما بدها تشحيل. هلا انسكتي ملدي يعني الحشرات والامراض اللي بتيجي عليها. البريم فير كثير حساس كمان على الامراض الفطريه، اذا سقيتوها بكثره، اذا غرقتوا الارض حيصير عندها امراض فطريه بالشروشه، والامراض الفطريه حتقتل الشروشه، واذا ماتت الشروش شيء طبيعي النبته حتموت. فانتبهوا من السقايه، هي اول شيء. ثاني شيء ليه بدنا ننظف البريم فير؟ ليه بدنا نشيل كل شيء اصفر، كل شيء يابس وما نتركهم؟ لانه لما بننظفها بفوت هواء والشمس والضوء، يعني لانه اذا النبته كثير صار في عتمه عليها من جوا وبطل يفوت هواء بيخلق مرض فطري اسمه بوتريتيس. البوتريتيس بيصير مثل عفن، بيجي كمان على الفريز. اذا شي نهار انتم اشتريتوا الفريز ولقيتوها معفنه هيدا اللون الرمادي، هيدي هي بوتريتيس. فلازم ننظف دائما انه الهواء يفوت عليها منشان ما يصير عندنا بوتريتيس يلي هي حتقتلنا الشتله.
هلا هيدي النبته كمان بتيجي عليها البيسرون اللي هي المن الاخضر او المن الاسود، هودي ولا اهين. بنجيب مي، بنخلط صابون حيلا نوع صابون مع مي، وبنطص منيح عليها. ابو ربع ساعه بيكون المن كله مات، لانه المن ما بيتحمل ابدا مواد الصابون. شيء ثاني كمان بتجي عليها الاكاريان هي ارنيه روج كثير صغار ما بيبينوا من العين اذا بدكم تقربوا كثير. شو بنعمل بحاله الاكاريان بتجي على النبته تاعولتنا لما بيكون الجو كثير في جفاف. الاكاريان ما بتحب الرطوبه، فشو بنعمل؟ طريقه ناتشورال مشان ما نستعمل مبيدات سامه، ما نستعمل مبيدات ضد الحشرات. بنجيب مي بنقص عليها مرتين او ثلاثه بالنهار على خلال 5 ايام جمعه، يعني حتعطي رطوبه على النبته. الاكاريان حيكره هذا الجو، شو بيصير؟ حيفل عنا للنبته. هيدا عم نحكي عن طريقه شوي ناتشورال مشان ما تستعملوا مبيدات. بيجي كمان عليها اسكارغو وليماس. اسكارغو هي البزاق والليماس هي البزايقه اللي مائله البيت تاعولها. اذا لقينا بزاق عليها ما في مشكله، بنشيل البزايقه بنكبها بعيد عن الجنينه، اكيد ما بنقتلها، مش لازم نقتلها، بس بدنا نحمي بس النبته من البزاق. هيدا ما بيعطيكم حق اصلا تقتلوا البزايقات. يا بيصير لتحموا النبته من البزاق بتجيبوا الرماد تبع الخشب، الرماد تبع الفحم، بتحطوا اذا هول 3 مزروعين هون، بتحطوا حول النبته، حول ال3 نبتات الرماد، او ساعتها بتجيبوا حار بودره بتحطوها حول النبته. هيدا 100% طبيعي، ما في اذى ابدا على النبته ولا علينا حتى. فالبزايقه حتقرب ما حتذوق الرماد وحتذوق الحار ابدا، ما حتحب. شو بيصير؟ بلا ما تقرب على النبته لا حتفل. فبتكونوا حمينا النبته من البزاق، وبنفس الوقت ما بنكون قتلنا البزايقه. هلا هيدي كل شيء كان عن النبته، ما عادش عندي شيء، ما في ايه خلص هو هن كل شيء كان بدي احكي عنها. هلا بدي احكي شوي عن البريمفير تاعولي. هلا لما انا كان عندي سيمبوليا وماتوا بال 2017 جبت بريمفير وزرعتهم، ما كان حاطط بعد السيستم داروزاج، سيستم اوتوماتيك، حطيت السيستم اوتوماتيك بال 2018 اخر بال 2018 كمان. فشو صار؟ كنت اطلع مره بالجمعه على الجنوب، طبعا بالصيفيه كان اجي الاقي البريمفير تاعولي كلهم دبلانين. صرت بسقيهم بيرجعوا بيفرقوا، بيجي بعد جمعه دبلانين بسقيهم بيفرقوا، لانه بطلع مره بالجنوب و7 ايام بلا سقايه. قلت لكم هي النبته ما بتحب الجفاف بارضها، لانه زراعه تحت غوزيه وعطي في. كان في الثلاثه اللي موجودين دغري تحت اللي ما فيهم شويه شمس من الغوزيه، لانه الغوزيه حميتها، وفي اللي كانوا حواليها اللي برات النص، هول كان يجي عليهم شويه شمس. فهول بالكانيكول، يعني لما صار في الشوبه القويه بشهر 7 وشهر 8، هول من برا ما تحملوا قد اللي جوا بعضهم عايشين لهلا وكل سنه بيعطوني ورد، بس اللي برا ماتوا اللي هن هول لونين. كان عندي 2 وماتوا، ما تحملوا الشوب، وما تحملوا الارض، ما تحملوا انه ما يكون في مي بارضها. فلما حطيت السيستم لاوزاج كل شيء رجع تمام، وكل شيء رجلجتها مره كل 3 ايام، مره كل 4 ايام تسقي، ما في ولا اي مشكله. هلا انا المفروض كان لازم اجيب البريمفير من 2017، بس ما لقيت اللون اللي انا بدي اياه فما جبت. هلا 2020 طبعا تسكير و100,000 مصيبه وكورونا وبتعرفوا شو صار بوقتها، كمان ما اشتريت. هلا هالسنه لقيت هول اللونين اللي ماتوا عندي، اشتريتهم لبدلهم، وجبت هيدي بالزياده لانه ما عندي هيدا اللون. فهيدا كل شيء بالنسبه للبريمفير. انتبهوا على المي، ما تسقوا كثير لانه بتهروا لشروشها، وبنفس الوقت ما تتركوا الارض تنشف كثير لانه حتقتلوها للشتله من قله المي اللي صار فيي. فما تعملوا الغلط اللي انا عملته وبس.